Үтүөкээнин эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Владимир Путин Госдумаҕа быыбары балаҕанын 20 күнүгэр анаата. Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгин баһаар утары охсуһар чааһын байыастара үтүө хамсааһыҥҥа чаҕылхай холобур буоллулар. Чурапчы улууһун Мындаҕаайы сэлиэнньэтигэр бу күннэргэ республикатааҕы эбии үөрэхтээһин педагогтарын форума ыытылынна. Хаҥалас улууһун Сиинэ нэһилиэгин ыһыаҕа быйыл улахан историческай даатаҕа уһулуччулаах биир дойдулаахтара Илья Шатин төрөөбүтэ 265 сылыгар ананна. Бүлүү улууһугар быйылгы ат сүүрдүүтэ Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэ төрүттэммитэ 65 сылыгар ананан ыытылынна. Владимир Путин Госдумаҕа быыбар балаҕанын 20 күнүгэр анаата. Манна аан бастакытын Донбасс уонна Новороссия олохтоохторо кыттыахтара. Госдума дьокутааттарын быыбарын таһынан биир кэлим куоластааһын күнүгэр араас таһымнаах 2200-тэн тахса быыбардыыр хампаанньаны ыытар сабаҕаланар. Бу түмүгэр 20 700 депутат мандатын уонна быыбардыыр дуоһунаһы солбуйар былааннаахтар. Компаниялар ахсааннарыгар 11 эрэгийиэн баһылыгын быыбара ыытыллыаҕа. Олортон аҕыһа быһаччы өссө үс субъекка сокуону таһаарар мунньах дьокутааттарын талыахтара. Айсен Николаев Судаарыстыбаннай мунньах хаалтатын кытта оробуочай көрсүһүүнү ыытта. Манна парламент кэлэр пленарнай мунньаҕын тутаах боппуруостарын дьүүллэстилэр. Мунньах биир сүрүн боппуруоһунан бырабыыталыстыба 25 сыллаах үлэтин түмүгүн туһунан Саха сирин баһылыгын сыллааҕы отчуота буолуоҕа. Көрсүһүү кыттыылаахтара социально-экономическай сайдыы стратегиятыгар уларытыылары киллэрии боппуруоһугар ураты болҕомтолорун уурдулар. Өрөспүүбүлүкэ баһылыга докумуон дойду уонна эрэгийиэн экэниэмикэтигэр буолар уларыйыылары учуоттаан кэлэр сылларга сайдыы приоритеттарын уонна хайысхаларын быһаарыыга принципиальнай суолталааҕын бэлиэтээтэ. Саха сиригэр навигационнай кэм саҕаланна. Ол курдук бэсиэн 14 күнүттэн Абый уонна Уус-Дьааҥы оройуоннарын объектэригэр, бэсиэн 16 күнүттэн Аллайыаха, Анаабыр, Булуҥ оройуоннарыгар, онтон Ниелов хомотугар навигация отыйын 23 күнтэн аһыллыаҕа. Нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар объектэригэр оһол дьон өлүүтүн аҕыйатар сыалтан ГИМС киинин инспиэктэрдэрэ республика ууга профилактическай сырыылары уонна патрулирование тиһигин быспакка ыыталлар. Саха Республикатын баһылыгыттан ааттаах быһахтары Патриот ыччат киинигэр анал байыаннай дьайыы үс бэтэрээнигэр туттардылар. Үөрүүлээх сиэр-туом кэмигэр байыаннай дьайыы икки кыттааччытыгар бэтэрээннэр эрэгийиэннээҕи ассоциацияларыгар чилиэнин туһунан дастабырыанньаны туттардылар. Наҕараадалааһын кэнниттэн Синергия цифровой колледж үөрэнээччилэрин кытта көрсүһүү буолла. Ол иитинэн дьоруойдар бэйэлэрин уопуттарын устудьуоннары кытта үлэһиннилэр. Бэйэм Акпах Кавказка хайыбын, олус балыыбын уонна бу отпускалар кэлэ сылдьабын билигин. Хасын көттүм. Ону бу мантан бу быһах ылыахтаахпын. Ону ылаарыбын кэллим. Онтон өйүллэр уолаттар это уонна патриот бу молодежный хайыр де үчүгэй поддержкалыыллар. Вот, уонна тутууга этиэхпиний. Бэйэбит үрдүк дьабыт антах. Биир үлэ бара турар. Кыайыахпыт диэн эрэнэбит. Анал байыаннай дьайыы кэмигэр бары бииргэ диэн өйдөбүл дьиҥнээх ис хоһооно арыллар, тыылга хаалбыт дьон-сэргэ, тэрилтэлэр биирдиилээн да дьон байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгин баһаары утары охсуһар чааһын байыастара бу үтүө хамсааһын чаҕылхай холобурдара буоллулар. Бүлүчээн нэһилиэгин баһаарнай чааһыгар уон байыас үлэлиир, оттон дьэ кинилэр икки нэһилиэк бу нус-хас олоҕун хааччыйаллар уонна маннык уустук үлэлээх дьон быһыттан кинилэр үлэлэрэ ол сэлбээх ону таһынан бу байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэригэр улахан күүс-көмө буолаллар. Тэрилтэннэн биһиэхэ үс ыалы прикрепляйдаабыттара. Күһүнүн муус, хааһын мас уонна ол таһынан бу гараж көһөрөн аҕаламмыт тутан биэрдибит. Байыастар бу саас тутуу сезонун улахан үтүө дьыаланан саҕалаатылар. Кинилэр Аҕа дойду көмүскэлигэр олоҕун толук уурбут хорсун буойун Андрей Куприянов төрөппүттэригэр гарааһы тутан үлэлэрин түмүктээн хаһаайыттарга туттарар үөрүүлээх түгэннэрэ чугаһаата. Мин бэйэм санаабынан буоллаҕына оттон хас биирдии киһи онно төрөппүттэригэр көмө буолуохтаах дии саныыбын. Онон инникитин даҕаны атын да тэрилтэлэр даҕаны. Инньэ дьоннор көмөлөһүөхтэрэ дьоно тэрэн баар. Андрей Куприянов байыаннай дьайыыга бастаан быстах хомуурунан ыҥырыллыбыта, доруобуйатынан эргиллэн кэлбитэ эрээри, хорсун санаата, дойдуга бэриниилээх буолуута олох атыны этэрэ. Онон бэйэтин баҕатынан хантыраак баттаһан, байыаннай сулууспатын салгыы барбыта. Биһиги оҕобутун уохтаппакка биһиэхэ көмө-имэ буола сылдьалларыгар наһаа махтанабын. Уолаттар мин бэйэм уолум хаастыыта бары эдэр уолаттар, онон үөрэ-көтө көмөлөһөллөр. Онон биһиги дьиэ кэргэн уолаттарбытыгар наһаа махтанабыт. Кырдьаҕас ыал бу дьиэни тапталлаах уолларыгар анаан туттарбыттара. Кинилэр төһө да улахан сүтүгү көрсүбүттэрин иһин, уолларынан киэн туттан олоҕу салгыыллар. Бу дьиэҕэ тапталлаах сиэннэрэ кэлэн, эһэлэрин, эбэлэрин аттыгар сынньаныахтара, уол оҕо сырдык аатын кэриэстиэҕэ. Младший сержант званиелаах Уонна ити соторутааҕыта балтарааһы курдук буолан баран булан аҕалан дойдутун дойдутун буллардыбыт. Медаль за отвагу биэрбиттэр этэ, онтон ити уох буолбутун кэннэ за мужество орденынан наҕараадалаабыттар. Онон биһиги улаханнык санаабыт киэн туттабыт. Бүлүчээн баһаарынайдарын үтүө быһыыта тыыл бигэ эрэллээҕин норуот сомоҕолоһуута күүстээҕин туоһулуур Ньургуйаана Григорьева, Сунтаар. 1200-тэн тахса киһи санитарнай авиация көмөтүнэн туһанна. Саахал медицинэтин республикатааҕы кини бригадалара 2026 сыл бэс ыйыгар 832 санитарнай сорудоҕу толордулар уонна 1279 ыарыһахха, ол иһигэр 146 оҕоҕо суһал консультативнай көмөнү оҥордулар. Толоруллубут санитарнай сорудахтар уопсай ахсааннарыттан 535 иһигэр республика улуустарыттан Дьокуускай куорат мэдиссиинэтин тэрилтэтигэр ыарыһахтары аҕаллар. Мэдиссиинэ биэс тэрилтэтин олохтоохтук өрөмүөннүөхтэрэ. Быйыл киэҥ хабааннаах олохтоох өрөмүөннэр Саха сирин мэдиссиинэтин биэс тэрилтэтигэр ыытыллыахтара. Онуоха федеральнай уонна эрэгийиэн бүддьүөтүттэн 180 миллионтан тахса солкуобай суумалаах үп бэриллибит. Онон быйыл Тиксии бөһүөлэгэр оҕо поликлиниката, Алдан куоракка поликлиникалар, Томпоҕо оройуоннааҕы балыыһа хирургияҕа отделениета, Амма оройуоннааҕы балыыһатын терапияҕа отделениета уонна Мирнэй куоракка оҕо төрөтөр отделение саҥардыллыахтара. Эндокринология киинэ диабеттаах нэһилиэнньэни кэтээн көрүүнү салгыыр, быйыл ыарыһахтары тохтоло суох хонтуруоллуур систиэмэни туһанан диспансернай эмтээһин ыытыллар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Эндокринология киинигэр республика бары улуустарыттан пациеннар комплекснай эмтэниини ааһаллар. Айыына Копырина сыл аайы манна саахарын кэтии араас процедуралары ааһар. Кини диабетынан ыалдьыбыта номнуо уон тахсыс сыла буолла. Коррекция дозы буолар, киирэн бараммын саахарбын көннөрөөрүбүн система ылабыт. Обязательно окулист көрөр, невропатолог көрөр, это обязательно самый поражение диабета туох буолар харах, уонна атах буолар, невропатолог киэнэ, уонна УЗИ обязательно түһэрэллэр. Маны таһынан сырдатыы, сэрэтии үлэтэ тохтоло суох барар. Балыыһаҕа саахарнай диабет оскуолата үлэлиир. Быраастар туһааннаах кэпсэтиилэри, көрсүһүүлэри тэрийэллэр. Бу оскуоланы номнуо 4 тыһыынчаттан тахса киһи ааста. Хас сыл аайы диэбиккэ оттон где-то икки иҥин сыл буола буолабын школа диабета ааһабын. Этэргэ дылы медицина в одном месте не стоит. Ол иһин хас маннык уларыйыы хардыы аайы онколарын кытта бараларын кытта билсэбин. Балыыһа мэлдьи саҥа медицинскэй тэриллэринэн хааччыллар. Үрдүк кыамталаах аппарааттар кэлэннэр, быраастар үлэлэрин таһыма сыл аайы үрдүүр. Ону тэҥэ нэһилиэктэргэ эмиэ сэрэтии үлэтэ ыытыллар. Үс улууска ырытылыт быйыл. Уус Уус Алдан улууһугар, Горнай улууһугар уонна бу Покровскайга да Хангаласский улууска. Уонна где-то үс сүүсчэ киһи курдук киһини көрдүбүт. Быраастарга эмиэ сүбэ эмэ ама курдук буолан ааспыта. Уонна кэлин өссө атын да улуустарга барыахтаахпыт. Бу курдук, Саха сиригэр дойду бэрэсидьиэнэ Владимир Путин көҕүлээбит Уһун уонна көхтөөх олох национальнай бырайыагын чэрчитинэн саахарнай диабеты утары федеральнай тосхол көхтөөхтүк үлэлиир. Дойду үрдүнэн диабеттаах ыарыһахтары кэтээн көрүү уонна эмтээһин сайдар. Диана Антонова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Саха сирин булчуттарын көҥүлү кэмигэр туттарбатахтарын иһин ыстыраап туһунан сэрэттилэр. Саха сирин экологията министиэрсибэтэ өрөспүүбүлүкэ булчуттарын булт ресурсаларын туһанар быраапка көҥүллэрин кэмигэр туттарарга ыҥырар. Атыннык эттэххэ, кэһээччилэри ыстыраап уонна биир сылга уочараттаах көҥүлү ылартан аккаастаныы күүтэр. Онуоха электроннай почта эбэтэр мессенджер көмөтүнэн көҥүллэри төҥүннэрии көрүллүбэт. Уус Алдан улууһугар хас да сылы эргиччи үүнэр оту ыһан эрэллэр. Бу сонун сүүрээнинэн ханнык тэрилтэ дьарыктанарый? Чахчы көдьүүстээх буолуо дуо? Бу туһунан биирдэлээҕим Айаал Малакотин кэпсиир. Ходуһаны тупсарар инниттэн улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын киинин сири кытта үлэлэһэр тэрилтэ агрономнара уһун сыллаах оту ыһыыны үөрэтэн бараннар, оройуоҥҥа үлэлиир Мүрү Агро тэрилтэҕэ ыһар тэриллэ ылын диэн этии киллэрбиттэр. Ону тэрилтэ салайааччыта ылынан, Мүрү алаас иһигэр 50 гектар сиргэ ыһан саҕалаата. Москваттан пырей диэн от сиэмэтин ыламмыт быйыл ыһан саҕалаатыбыт. Былырыын күһүн Омскайтан ити ыһар сеялкабытын ылбыппыт. Ким диэн Авангард диэн ааттаах сеялка. Ол сеялка именно бу бэлэмэ оһох сиргэ ыһар диэн аналлаах. Сиэйэлкэ, ону кэккэ тыраахтар саҥалара өтөннөр үлэ тэтимнээхтик барар. Бииргэ 15 киилэли көрүллэр. Ол оннук норманы туруораммыт оннук хаҥа боруобалаатым быйыл быга. Үчүгэй Наатылыгыта үчүгэй бу. Хорутар ийэ хайдах? Хотому бэйэтэ туохтаах хорутан түһэрэр. Быһахтаах иннигэр ол ол быһаҕынан быһан баран ол ону хараабы кэннэ туохтаах киимэтин түһэрэн Бу ыһыллыбыт сиэмэ аны үс-түөрт сылынан үүнүүнү биэриэхтээх, уһун сыллаах от өлгөмнүк 10 сыл устата үүнэрин кэтэһэллэр. Маннык үлэ быйыл улууска өссө 205 гектар сиргэ ыытыллыаҕа. Манна ити Өнөр Байаҕантай Титари Суотту нэһилиэктэригэр тахсан салгыы үлэлээммит бу үүммэт өттүгэр ыһаммыт ходуһа үүнүүтүн тупсарар үлэ маннык барыаҕа. Онто сыл аайы маннык кэрийэ сылдьан хаһаайыстыбаларга маннык үлэни ыытаарыбыт ыллыбыт. Онон кураан дьыллар тирии түгэннэригэр бу ыспыт уһун сыллаах отторо көдьүүһүн, туһатын көрдөрүө диэн агрономнар бигэ эрэллээхтэр. Айаан Молокутин Петр Огунов, Уус Алдан. Киин куоракка идэтигэр бастыҥ куонкурус агрономия номинациятыгар күрэҕэ саҕаланна. Манна Саха сирин араас улууһуттан биэс исписэлиис күөн көрсөр. Күрэхтэһии икки түһүмэҕинэн барыа. Бүгүн бастакы күҥҥэ теоретическай билиилэрин тургутуохтара. Онтон иккис күн толору практикаҕа ананы уонна Хаҥалас оройуонун Өктөм нэһилиэгэр ыытыллыа. Эрэгийиэннээҕи түһүмэх кыайыылааҕа Мордовияҕа ыытыллар федеральнай таһымнаах финалга республикатыттан кытты. Быйыл икки сылбын бэйэм билиибин, кыахпын тургутан көрөөрүбүн иккистээн кыттарга сананным. Быйыл кыайыыга эрэллээхпин. Былырыын бу республикатааҕы таһымҥа кыайаммын сударственнай таһымҥа бараммын кыттан кэлбитим. Мордовия республикатыгар. Онно бу аан дойду бу киэҥ улахан дойдубут Араас муннуктарыттан специалистары кытта кэпсэтэн, коллегаларбын кытта сүбэлэһэн. Чурапчы улууһун Мындаҕаайы сэлиэнньэтигэр бу күннэргэ республикатааҕы педагог дополнительное образование профессиональные вызовы необходимые компетенции эбии үөрэхтээһин педагогтарын пуорума ыытылынна. Бу тэрээһиҥҥэ 10 улуустан Дьокуускай куораттан 300 педагог кэлэн кыттыыны ылла. Чурапчы улууһун кэрэ айылҕалаах Мындаҕаайы сиригэр-уотугар өрөспүүбүлүкэтээҕи эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрин түмэр икки күннээх форум үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Форумҥа Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэххэ уонна наукаҕа миниистирэ Нюргуна Афанасьевна Соколова кэлэн, эбии үөрэхтээһин эйгэтин үлэһиттэрин көрсөн, кэпсэтэн, инники соруктары, былааннары торумнаста. Манна хас биирдии биһи педагогпут бу кружогу, секцияны ыытар дьоммут кэлэннэр бэйэлэрин опыттарын үллэстэннэр бу республика таһымыгар бу инники сайдыыларын уонна туох бу кыһалҕалаахтарын кэпсэтэннэр оттон элбэх инники сылларга сорудах ылыныахпыт бэйэбитигэр. Онон инникитигэр бу педагогтарбытыгар ситиһиини баҕарыахха барыта республика үрдүнэн 170-тан тахса тэрилтэ бар уонна бу манна 1700-тэн тахса педагог үлэлии сылдьаллар. Форумҥа айымньылаах педагогтар уран уустар түһүлгэлэрэ быыстапка, Методист года, Профкит 2026 күрэхтэр, араас маастар-кылаастар, эбии үөрэхтэр, дискуссионнай былаһааккалар тэрилиннилэр. Оскуолабытыгар тыһыынчаттан тахса оҕо дьарыктанар. Улахан ситиһиилэрбит диэн спорду таһынан биһиги ДЮСШ-быт иһинэн үлэлиир некоммерческай организация фонд Дьулус диэннээхпит. Ол чэрчитинэн биһиги граннарга кыттабыт. Икки президент гранын ылбыппыт. Бу выставкаҕа ол көстөр. Уонна бу быйыл Үрбэ Алтаһаллаах Ил Дархан гранын реализациялаан бүтэрдибит. Икки күннээх форум түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэтээҕи профгид 2026 күрэх кыайыылааҕынан Бүлүүтээҕи оҕо спордун кыһатын тренерэ Андрей Иннокентьев буолла. Онтон методист года күрэххэ бастыҥынан Дьокуускайдааҕы Фатия Иннокентьевна Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыаһын педагога Вероника Пухова ааттанна. Маны таһынан уран уустар түһүлгэлэрэ быыстапкаҕа бастакы миэстэни Дьокуускай куорат хамаандата ылла. Бу күрэх педагогтарга опыт атастаһарга саамай улахан тэрээһин буолар. Педагогтар кэлэннэр бэйэлэрин опыттарын көрдөрөннөр, үллэстэннэр, атын педагогтар опыттарын бэйэлэригэр ылынаннар, улуустарыгар, дойдуларыгар, оҕолорго тириэрдэллэригэр сүрдээх сөптөөх тэрээһин буолар. Бу курдук оҕо дьоҕурун сатабылын сайыннарар эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ көрсөн, саҥа хайысхалары тобулан инники үлэ былааннарын торумнастылар. Нарьяна Бурцева, Чурапчы, Мындаҕаайы. Мирнэйдээҕи техническэй колледж быйыл техническэй профиллаах тоҕус хайысханнан уонна аҕыс идэҕэ 305 выпускнигы үөрэтэн таһаарда. Бу эрэгийиэн промышленнай сайдыытыгар улахан кылаат буолар. Манна хас биирдии устудьуон хас да сатабылы баһылаан тахсар. Сиһилии Анна Васильева матырыйаалыгар көрүҥ. Мирнэйдээҕи техническэй колледжка үөрэнэбин уонна үлэлиибин бырагыраамма эдэр исписэлиистэргэ төлөбүрдээх практиканы ааһарга кыах биэрэр. Бу кинилэр бөҕө туруктарын уонна идэҕэ бэлэмнэрин тургутуута буолар. Колледж выпускниктара үрдүк теоретическай бэлэмнээх, билиини практикаҕа тутатына туһанарга бэлэм квалификациялаах исписэлиистэр быһыытынан бэйэлэрин көрдөрөллөр. Выпускниктары өйөөһүҥҥэ манна улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук армияҕа барар уолаттарга үлэ миэстэтэ харыстанар. Бу олох саҥа түһүмэҕэр киирэргэ улаханнык көмөлөһөр. МРТК үөрэнэммин мин алта специальноска үөрэнним, алта корочка ыллым. Ол корочканнан билин үрдүк үөрэххэ барбатахпына, ханнык баар үлэҕэ киириэхпин сөп ол корочкабынан. Колледж үрдүнэн ситиһии көрдөрүүтэ үгэс быһыытынан үрдүк. Ол курдук быйыл билии хаачыстыбатын көрдөрүүтэ 84 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Онтон орто сүһүөх исписэлиистэри бэлэмниир бырагыраамаларга бу көрдөрүү тоҕуһун бырыһыан буолла. Бу да иһин үгүс төрөппүт оҕотун бу үөрэх кыһатыгар киллэрэргэ дьулуһар. Бу манна ымыртыкаҕа үөрэннэхтэринэ, холобура үөрэнэ сылдьаннар араас идэни эмиэ сразу тэҥҥэ үөрэнэллэр. Быйыл холобура мин оҕом биэс профессиялаах бүтэрдэ. Бүтэрэн эрэр. Онон олох үчүгэй. Холобура биири сөбүлээбэтэхтэринэ, холобура атын хайысханан баралларыгар иһин биир туох аан арыл аһаҕас кинилэргэ. Онно ити учись работа үлэлээбит буоланнар, холобура билигин үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ иһин биир үлэ ханна баҕарар иһин биир кэтэһэр алруосалар диэн эрэнэбит. Мирнэйдээҕи техническэй колледж эрэгийиэн сайдыытыгар кылааттарын киллэрэргэ бэлэм квалификациялаах исписэлиистэр саҥа көлүөнэлэрин бэлэмниирин салҕыыр. Ол курдук бэс ыйын 20 күнүттэн колледж уон үөрэх хайысхатыгар 400 бюджет миэстэҕэ саҥа устудьуоннары ыларга бэлэм. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Хаҥалас улууһун Сиинэ нэһилиэгин ыһыаҕа быйыл улахан историческай даатаҕа уһулуччулаах биир дойдулаахтара Илья Шадрин төрөөбүтэ 265 сылыгар ананна. Саха сирин историятыгар Арассыыйа үс императорыгар тута аудиенцияҕа тиксибит Хаҥалас үөрэхтээх кинээһин быһыытынан киирбитэ. Илья Шадрин 16 үйэ ортотугар Малдьаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Өссө эдэр сааһыттан күүстээх лидер быһыытын биллибитэ. Улуус салайааччыта буолбута уонна олоҕун устата үс ыраахтааҕыга Екатерина II-га, Павел I-га уонна Александр I-га приемнарыгар сылдьары ситиспитэ. Бастакы ыһыахпыт биэс сыл анараа түөр буолбута. Ол ыһыахха ти сэргэни турбута. Ол онно дьоннор хаҥа истэллэр этэ, олохтоох дьоннор. Онтон бүгүҥҥү мин билэтэ билэтэ билити көрбүппүнэн бүгүҥҥү ыһыахха дьоннор үөрэ-көтө олус истиҥник ылыннылар. Бу бырааһынньыгы сүрдээх көтөҕүллэн туран хас биирдии тыл этээччини, оҕолор ырыаһыттар тахсан ыллыылларын наһаа үчүгэй үөрэ-көтө тоһуйбуттарыттан олус хайдара истиҥник ылынаммын олус үөрдүм. Ньурба улууһун ытык сиригэр Сата хайатыгар Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын былааҕын алгысчыт, норуот эмчитэ Алиса Михайловна Иннокентьева алгыс сиэрин-туомун ыытта. Былыр-былыргаттан Сата хайата улахан күүстээх ытык сиринэн норуокка биллэр. Спортивнай оонньуулар былаахтара бу ытык сиртэн күөрэччи көтөҕүлүннэ, былааҕа эһиилги оонньуулар бэлиэлэрэ Мохсоҕол арыллаата. Ньурба улууһугар Мохсоҕол эмиэ ытыктанар көтөр, санатар буоллахха спорт эйгэтигэр уонна бүттүүн улуус олоҕор улахан хамсааһыны таһаарар бөдөҥ тэрээһин ыытыллара биир сыл хаалла. Бу промо-акцияны тэрийэр бөлөх иилээн-саҕалаан ыыта сылдьар. Онон оттон түгэнинэн туһанан күөх экранынан көрөөччүлэри ыҥырыахпын баҕарабын. Бу акцияҕа кыттыһаҥҥыт, оонньуу былааҕын аан дойдуга ханнык баҕар точкаҕа дьабарыаххытын сөп. Онтон улуус салалтатыгар эбэтэр тэрийэр бөлөххө билсиҥ. Дьокуускайга Дьулуур спорт адаптивнай көрүҥнэригэр 15 спартакиада саҕаланна. Быйыл 19 оройуонтан 204 киһи кыттар. Программа 112 метрэҕэ сүүрүүгэ, 100 метрэҕэ кэлээскэннэн сүүрүүгэ уонна ядронан нига чэпчэки атлетикаттан саҕаланна. Кэлин спартакиада кыттыылаахтара волейболга, стол тенниһигэр, голболга уонна ох саанан ытыы күрэхтэригэр күүстээхтэри баһарыахтара. Спартакиада бэс ыйын 19 күнүгэр түмүктэниэҕэ. Бэлэмнэнии өлүүбүтүгэр үчүгүйдүк барда. А так полсилу үрдү. А так финалга барбыт. Бүлүү улуугар улахан эрэллээхпит. Подаларга именно подаларга миэстэлээхпит диэммин хайыыбыт. Хүрбэ үс сыллаха дьулурга эмиэ иккитэ иккис буолбутум. 100 метров и 200 метров. Бүлүү улууһугар быйылгы ат сүрдүүтэ Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэ төрүттэммитэ 65 сылыгар ананан ыытылынна. Манна ыаллыы ыытар Үөһээ Бүлүү улууһуттан итиэннэ Тааһаҕар, Дьөккөн, Хампа сүүрүктэрэ барыта 16 ат илин-кэлин түһүстэ. Дьөккөттөр бу да сырыыга үрдүк бэлэмнээхтэрин көрдөрөн хас дистанция аайы бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Ол курдук ат спордун тарҕатааччылар бырааттыы Ионовтар биэс аты бэлэмнээн аҕалбыттарыттан үһэ бастаата, икки сүүрүк үрүҥ көмүс мэтээли ылары ситистэ. Тыһыынча күһүскэ сүүртүм Чалхаана диэн биэнэн, атын дьарыкпыт курдук бардыбыт. Дьарыкпытыгар эмиэ инник бүтэһигэр эбэн тиийэрбитин үөрэппитим. Повороттар кутталлаах паайлары төлөһүннэ олох тутурдаа баран испиппит. Аргайдык тиэ курдук. Ону бүтэһигэр ити прямойбутугар үлэлээтибит. Дьон бөҕө, болельщик бөҕө, киһи дууһата үөрэр диэ курдук дьон болейдаатаҕына. Быйылгы Бүлүү улууһун сүүрдүүтэ Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэ төрүттэммитэ 65 сылыгар ананна. Манна ыаллыы сытар Үөһээ Бүлүү улууһуттан итиэннэ Тааһаҕар, Дьөккөн, Хампа нэһилиэктэриттэн барыта биэс дистанцияҕа 16 түөрэм туйахтаах илин-кэлин түһүстэ. Миэстэтэ хаалбатыбыт, барытыгар тардыалаатыбыт. Онон куһаҕан олохтук кытынныбыт диэххэ наада. Бэйэбит таһыммытыгар сөптөөх кыттыныллыбыт. Уоппардаан пенсияҕа тахсыбыт киһибин. Онтон ити биир атылан бараммын, онтон дьарыктааммын үлдүргү. Уонча сыл буолаар эрэр быһыылаах. Быраатым Алик дьарыгырар былыр-былыргаттан атын сүүрдэр хайыы баайар. Ол киһиэхэ уһуллан буолуо. Ону сыстан дьарыктанан ипподром оҥостубуппут бэйэбит. Онно дьарыктыыбыт. Тамалакаантан Арылхан Саввинов сүүрдүү аайы кэлэн кыттар биир кэскиллээх ат баайааччы буолар, итиэннэ куруук бириистээх миэстэни ылар. Бу кини оскуола оҕото сыралаах үлэтин түмүгэ, таптыыр-сөбүлүүр дьарыга буолар. Тыһыынча 600 метрэ сүүрдүм хенчердэргэ. Дабаан диэн атынан бастаатым. Оттон бу буолсанан бэйэм үһүс, төрдүс класспыттаат баайабын. Алтыс класска бастаан олоҥхо ыар сүүрдүбүтүм. Үөһээ Бүлүүгэ онно эмиэ бастаабытым. Ота бу ааспыт сыл эмиэ Бүлүүгэ бастаабытым, Үөһээ Бүлүүгэ үһүстээбитим. Тамалакааҥҥа бээтигэр иккис бастакы үһүс буолбутум. Ис-испиттэн ат баайыхмаарабын. Ото үһүс класс папаабын биирдэ түөккэ туруоран ат хаамтыра илдьэ баран Онно билбитим ат хаамтырыта хайдаҕын. Кыһыл сыырга ыраас хааннаах боруода, сиэнчэр итиэннэ саха аттара сүүрдүлэр, онтон күрэхтэһии бөһүөлэккэ аан бастаан ыытыллан улахан сэҥээриини ылла. Мантан салгыы кыайыылаахтар Дьөккөнтөн Ионовтар Сунтаар улууһун үбүлүөйдээх сүүрүүтүгэр итиэннэ Кэбээйигэ Олоҥхо ыһыаҕар кыттыыны ылыахтара. Александра Хабыджарова, Бүлүү улууһа. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгы сипиргэ көрсүөххэ диэри.